Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv Xyeej yuav rov qab los qhia ib zaj khawv koob rau peb noj. Zaj khawv koob no kuj nws yog ib zaj khawv koob tias foob ntshav no na. Zaj khawv koob no ces xij mus li no no, thaum tias koj ua ciam tsaug tes los tias nws ua dab tsi tsaug tes los yog ib qho nqaij ntawm koj lub cev nws los ntshav es tsis tu kiag ces koj hais zaj no na. Thaum tias koj hais no mas koj yuav tsum pem pa thiab tsis txhob pa kiag na. Koj hais rau ntawm qhov nqaij ntawd tag tias koj hais thiab koj saib ntawm qhov nqaij ntawd, yog tias koj hais ob lwm yog tias tsis tu ces koj tu kiag ib qhov ntsoj, ntsoj dab tsi los puas tshaj, ntsoj dab tsi los puas tshaj no. Koj hais, koj tu kiag qhov ntsoj ntawd los tso ntawm koj chaw tes koj hais li no: Txheev tso txheev leej, vam tso vam leej, txheev tom toj peg heev kws khaub teb chaws leej nkawm no. Koj hais tag li no tso mas koj muab tso kiag ntawm qhov nqaij es to ntshav lug lug, ntshav lug lug ntawd mas nws yeej yuav tu na. Qhov no kuv twb kawm tag lawm thiab kuv yeej paub kuv twb tau ua tag lawm, kuv nyuam qhuav hais kiag lwm ib xwb, nws twb tu kiag lawm na. Zaj no mas thaum tias koj yuav kawm no mas koj yuav tsum muab hais tias ib lub teeb huv yawj los tias ib tug xyab los teeb dab tsi puas tshaj, tab sis tsuas yog teeb tis tawg no, tsis txhob tias teeb yag, teeb yag los tias teeb yus tsom kiag yus lub xov tooj los yeej tau na. Yus muab kiag lub teeb huv yawj los ib tug xyab los tej ntawd tso kiag ntawd ib saib koj mam kawm, koj kawm tau nws thiaj leej os na. Es li ntawd xwb, thov ua tsaug ntau no.